Zwino heinoni i vhidziwa primer. Primer i ita uri lukanda lwau lu vhe smooth, lu ita uri makeup yau i last ḓuvha ḽoṱhe tshifhinga tshilapfhu, that's why ndi vhuṱhogwa zwi vhuṱhogwa u wana primer yo no metsha na lukanda lwau. Hetshi Tshivenḓa ndi khou tshi roma hell. Zwino ri khou ḓo thoma nga maṱo nga heyi nthu yo no bva Black Opal. Black Opal i bva Edgars, sorry na heiḽa primer i bva Edgars ya Black Up. Heyi Black Opal i nga wanala Foschini, Truworths na Edgars, ende ri thoma nga muvhala wa brown because ri khou ṱoḓa uri heyo hedzi dziṅwe khaḽa dzi vhonalese, ende zwi songo tonga ro to paka, zwi vhe smooth na zwone, vha khou vhona. Yes, khezwo ra soko vhea all over. Ndi mini eyelid ka Tshivenḓa? If you know what eyelid is ka Tshivenḓa, please comment down below, kha mbe ri thusanene. Thank you. Zwino ri khou ḓo ita heyi eyeshadow yo no bva Juvia's Place, ine ḓo i wana online kha internet, ende ri khou ḓo thoma nga muvhala wa pink and ri ḓo soko vhea nga nṱha houḽa wa brown and ri ḓo soko ḓodza all over. Yeah, khezwo ri khou ḓodza, ri khou ḓodza nga brush. Khezwo zwino ri khou ḓo dzhia nouḽa muvhala ra ita na nga fhasi, ra brusha brusha nga fhasi ha ḽiṱo ḽashu, soko brusha brusha. Zwino ri khou ḓo dzhia hoyu muvhala wa blue ra vhea nga nṱha hoyu wa pink, mara hu si ri hoṱhe hoṱhe u fana na zwa pink, ri khou ḓo sokou vhea nga fhasi fhedzi, vha khou understand? Yeah. Zwino ri khou ḓo dzhia neyi pink ra i vhea na yone kha nga fhasi and ya hu si ri hoṱhe hoṱhe. Zwino ri khou ḓo dzhia hoyu muvhala wa musuku, he musuku, and then ri khou ḓo u shumisa sa eyeliner, hune eyeliner ya ḓo dzula hone ri khou ḓo shumisa hoyu khaḽa. Ndi funa hani dzina ḽo no pfhi musuku. Zwino heyi i vhidziwa mascara, ende i ita uri tsie dzavho dzi lapfhe, dzi nake, dzi swifhale, dzi tonga dzo ḓala nangwe ri si nadzo. Yes, and then yeah, vha khou vhona, vha khou vhona, vha khou vhona, vha nga sedza iḽa ḽiṅwe ḽiṱo vha sedza na heḽi ḽine ri khou ḓodza khaḽo, the difference is yo, sorry Tshivenḓa, phambano ḓi khulwane. Zwino ri khou ḓo shumisa foundation yo no bva Clinique, ine u amba ngoho a thi i funi, a thi ri zwino ri khou amba Tshivenḓa vha nga si i vhone vho vhaṋe vhazwo, zwino ri nga amba ngoho a thi i funi. Zwo thoma okay a si muvhala wanga, mara heyo default yanga, mara i yo ita uri u dzhuluke, zwi vhonale u ḓo vha u oily, yi hai i lasta tshifhinga tshiṱukuṱuku fhedzi, a si yone lini, a si yone, a si yone, a si yone. Vhathu vha hashu khambelo i songo rengiwa heyi nthu, aa ai mara Tshivenḓa tshi a takadza we a vha tshipfi. Zwino ri khou ḓo u contour no concealer, zwino ri khou ḓo shumisa iyi nthu yo no pfhi Pro Conceal ya LA Girl yo no bva Discam, i hone na Clicks, i hone na online. Zwino heyi i ḓodziwa like u dzhia muvhala hune a si wau, vha khou vhona, and then u i vhea hune hafho hune khou ḓo vhea hone, ende zwi ita uri i fha shape kha khofhe nau, khofhe nau mbo ḓi vha na shape, a hu vhi flat, ende i tonga like ḓuvha ḽine ḽi khou dzula ḽi khou rwa, u khou vhona uri hu naka hani ḓuvhani. Zwino nangwe nga winter nangwe ḽi vhusiku zwi ḓo tonga ḓuvha ḽi khou rwa, zwi ḓo zwi nakesa badisa, zwi ita uri makeup yau i vhe yes, vha khou vhona, i vhe yes. Zwino heiḽa ya brown ine ḓo i vheyaho i bva from Fenty Beauty, ende heyo i ita uri u vhe khofheni au sekene nyana, mara zwi shuma ari wa shumisa brown yo swifhalaho. Nṋe thi khou shumisa yo swifhalaho ngori ro vhona uri heyi foundation i yo tshenesa. And then ri dzhie iyi nthu yo no pfhi beauty blender, ra soko pressa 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 until zwoṱhe zwi tshi vha tshithu tshithihi, ende zwi sa vhonalese uri ro vhea mini khofheni hashu. Zwino ri khou ḓo dzhia heyi powder yo no bva MAC, ra i vhea nṱha ha hune ro vhea heiḽa concealer gayo uri i dzule ḓuvha ḽoṱhe. Ngori concealer tshifhinga tshoṱhe i mbo ḓi noka, zwi vhidzwa mini, i mbo ḓi ndi mini thoma i mbo ḓi noka yo yo shatika ḽeshi ya i mbo ḓi ya zwino hezwi i stop uri ite nezwo na zwone zwi ita uri makeup yau i last tshifhinga tshilapfhu. Zwino ra ḓo dzhia brush khulwane uri ri bvise powder yoṱhe heiḽana and ya khezwo. Zwino ri khou ḓo ḓodza blush yo no bva ya Liali na yone i rengisiwa vho Edgars, vho Foschini, vho Truworths, vho Dischem, vho Clicks i rengisiwa hoṱhe hoṱhe. Ra shumisa brush ine ro i shumisaho kha maṱo ashu ngori ri khou ṱoḓa uri i vhe pink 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 so ri khou zwi mixer, khou ṱoḓa u vhonala dzi pink vha khou vhona uri ngori malungu anga a fanelana na hezwi zwine ḓi khou ita zwone zwino, ra sokou vhea hanefho ro ita ku shape kwa L nyana khezwo. Zwino heyi i vhidziwa highlighter ya Naked yo no bva Urban Decay ine i rengisiwa online. South Africa hu na shopho ḽithihi fhedzi ḽi ri Kapa and yo South Africa vho ḓi mini Afrika vhurongwa yuwi e and then so u dzhia i ita uri u penye mara heyi a i vhonalesa thi funi ngori a i vhonalesi nga maanḓa ḓi funa i tshi vhonalesa and the reason why ri tshi vhea is because tonga u ḓuvhani tshifhinga tshoṱhe ḓi funa hani ḓi ḓuvhani so ndi khou zama u ita uri makeup wanga u tonga uri une ḓi ḓuvhani tshifhinga tshoṱhe. Woo! Yeah, so ri penyisa hafho and then ra penyisa na ningo, ra ita na nga nṱha ha mulomo khezwo zwa ningo, yeah, and then khezwo. Hetshi na tshone the setting spray tsho no bva Urban Decay tsho no vhidziwa All Nighter, hetshi tshi ita uri makeup waṋu u laste ḓuvha ḽoṱhe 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 and yeah makeup wau u songo shifter. Then a re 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 aha khezwo ha mukololo a songo shave no shave dzikhwakhwa dzawe we ḓi a shonisa we ḓi ḓo shonisa khumbela pfarelo khezwo ro fhedza ṋamusi ro amba Tshivenḓa. Yes, don't forget to subscribe. Zwino ita zwone fhasi dzina ḽanga fho ṅwaliwaho Makhadzi Mukhuvha, u pressa arrow yo no sumbedza fhasi, wa pressa red button yo no pfi subscribe ya ri please sign in, please use your Gmail account to sign in. Zwi a thusa nga maanḓa maanḓa vhathu, khambela ri thuse ṅwana wa hashu na nṋe ḓi khou ṱoḓa u ita tshelede. Khou livhuwa badi, ḓi ḓo vhona next week. Hey.